نحمده ونصلي على رسوله الكريم. الصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aijja 9 tarík, 3 mac, 2019, Rohingya Tehkikati Timor torfóttun 460 nomboror mesej iánore nocor gorí diya zar. Zedún báiyainde mesej iánore fúnibo, beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar moudu óiye dé hás goríyore añárar Rohingya koumor bútore ekkán bicí golot fitrot asé. Nauzubillah, honó beggúnor bútore no. Zará niki no buzér otóba zaráttun cis yián hottór nuksan óde cis yián siní no farér, héndilla maincór bútore fitrot yián asé dé, yián ki buli hoilé, añára beggún Arkani, añára Rohingya. Tóile añára beggún uggúa manúicor dóilla. Añárar bútore zodi zeén niki uggúa maincóttun théngor oñlor maze gutá háile fura gaar maze tokolif ó, héndilla matá hoóñraile fura gaar maze tokolif ó, héndilla añárar Rohingya koum fukkulor hárir manúicor uore honó kisimor tokolif óile, fosín kulok, kiyok torok, ba aró zeçiyar óibo goi, Rohingya zati beggúnottún tokolif yián uá foribó, beggúnottún yiánor mutallek sinta báfana gorá foribó. Héndilla fosín kulor gínottún óile fukkuloti, kiyok toroti, sarí mikkár maincóttun yián nizor tokolif boliyóre mani luwa foribó, ar nizor tokolif boli mehsus gorá foribó. Héndilla kiyok toror maincóttu honó kisimor tokolif ódde óile, ódode Mondu, Busidong, aró oinno oinno zagat zedún añárar Rohingya zati asé, beggúnottún nizor sáte tokolif ódde yián hár surotor maze buzí luwa foribó, mani luwa foribó. Ehón añárar bútore ziyán niki ekkán hóraf cis asé, hás gorí manúic uinor bútore zará yián hottór nuksan dede cis buzí no farér, héitarar mutallek yián bicí nosíhat gorá zar Rohingya Tehkikator murubbi ókkolor torfóttun, ar dec bidece manúic ókkol asé dé beggúnor torfóttun bicí ajizir sáte yián dorhás gorédde, ziín niki añára fukkulor hárir, fosín kulor hárir, Mondur uttoror, Mondur doinor, Busidongor, héndilla uin kiyok toror añára uggúa zibá niki forók gorír, añárattún e cis yiánottún basi táka foribó, forók no gorá foribó. Allah subhanahu wa taalaye ki hoiyé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل مؤمن إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Allah subhanahu wa taalaye hoódde, zedún mumin ókkol asé beggún bái bái, afosor maze milamilci goríyore solo. Ar Allah taalare dhoro, taaki Allah taalaye tuáñrare rehém gore fán. Tóile ó báiyain ókkol, eçé ayat ibár ahérottú Allah taalare dhoro, Allah taalaye tuáñrare rehém gore fán hotá yián kiyólla aiccé? Mufassirinor kessú hítarar hotáttun yián buzá giyé dé, yáni añárattún Allare cis yiánottún dhora foredde, añára zibá uggúa niki mumin afosor maze bái bái no maniyóre añára forók gorír, yián ekkán Allah taalar napasandida ham. Hétolla bóli Allah taalare añárattún dhora foredde, añárattún zehénor maze, dilor maze, fukkulor hárir, fosín kulor hárir otóba kiyok toror manúic boliyóre zehénor maze zodi forók mehsus óileyo, zeén niki Allah subhanahu wa taalaye hoiyé dé, وإما ينزغنكم من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. Ziyóttor maze cóitane dúka dibálla bóliyóre, yáni dúka de, hé thaimor maze, hé woktor maze ki hoiyé Allah taalaye bonda ókkolore ki cíyai diyé? فاستعذ بالله, Allah taalar hañsé panáh só, yáni basaibálla bóliyóre foriyad goró. إنه هو السميع العليم, becók Allah taala fúnoiya ar elóm wala. Tóile añárar dilor maze zodi ibá fukkulla, ibá fosín kulla, ibá Kiyóf toror héndila forók héyal híyan aiyér dé óile, tóile mone gorón dé e cis yíanor zoriya cóitane añáráre dúka gorídde, cóitane añárár koumoré muktalif kisimor zator bútore adde elaka forók goríyoré toksim gorédde, tóile héndilla zodi cóitanor dúka héyal híyan aiyér dé óile añáráttun ki gorá foribó? Zeén niki Allah taalaye hoiyé, "Fasta'iz billah", Allah taalar hañsé híyanolla bóli panáh so, mani basaibólla bóli dua goró. Keéngorí dua goríba dé, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim", héng hoiyóre, otóba "Na'udhu billahi min zalik", héng hoiyóre Allah taalar hañsé dua goríban. Tóile Allah taala age ki hoiyé? "Innahu huwas samiul alim." Allah taala, becók Allah taala fúnoiya ar elóm wala. Hétolla bóli añárar Rohingya báiyain, añára bicí mozlum, añárar báiyain beggún afosor maze bicí ador muhábbot ar cóhorot rakí dé báiyain. Añárar koumor bútore zedún ek bái arek báiyolla, ek farailla arek farailla, arek faraillalla bóliyóre, héndilla hañsé kinaror aros forosor manúic ziín asé, iínolla bóliyóre ze eggúa ador muhábbot adde hámdordi taallukat asé, héndilla oinno zatir bútore bicí hom dahá giyé. Añára Allah taalaye diyé dé e hámdordi e taallukat yíanoré kessú nobuzédde manúicor, kessú nobuzédde manúicor hotár maze aiyóre añára zat forók goríyoré kiyólla dilor maze héndilla forók héyal ókkol anítam. Zodi añára héndilla anídde óile, tóile añára Allah taalaré dhoraiyúm dé hé manúic híinor bútottu noóiyum. Hétolla bóli añárattun Allah taalaré dhoron sá, taáke Allah taalaye añárar uore rehém goré fán. Rohingya tehkikati thimor torfóttun bicí ajizir sáte dawot yíanoré diya zar. Añára Saudi Arob así, Dubait así, ba añára Pakistánot así, otóba añára zaá hodún Bangladecór maze ze hálotot así, añára beggún afosor maze forók nogoríyoré, beggún ek bóliyóre mani loi tasawwur gorí, ar fúkkul adde fosímkul, Mondur doóinor adde uttoror, héndilla Kiyóf toror, héndilla ki nam hoó, boóut muktalif zagar añára forók nogoríyoré, beggúne ek jisim, eggúa manúic ói, honómikká tokolif óile fura Arkani zati beggúnottun nizor tokolif bóli mehsús gorí, Allah subhanahu wa taalar razi goríbar, Allah subhanahu wa taalaré razi goríbar moksúd loi, héndilla ek óiyoré héndilla ador muhábbot ar hámdordir sáte añára kiyamot foijjonto soli zaiyum. Ar taalim yián añárar murubbi ókkolé, añárar alem ókkolé, aró ziín niki añárar dindar sáti ókkol asé, beggúne afosor maze ek bái arek báiyoré buzáiyoré nizor bútottun forók óde cis yíanoré hótom gorí felaiyum bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.